see on uhke. Ah, nalja teed või? Tal oli nii vaene, et anna ollere. Ja siin majas on üldse enamus nii vaesed, et see on hukker. Ma arvan, et sa oled siin maja üks rikkamid inimesi. Tegelikult kusjuures on nii, kui see nii roolikud, aga tegelikult ei ongi kusjuures. Tegelikult. Asja, kui sa mulle ütlen, et teeksid nii, et sa mulle kanepit tooksid tagasi, vaata, terve paki, no siis ma jälle mõtleksin, vaata. Et kui sa mulle terve koti kanepit tooksid selle eest, nagu, siis ma veel mõtleks, nagu. No kui ma annan sulle 20 euri, vaata, ja saad terve koti kanepit omme. Aga noh, mõtlen, see on siis selle raha eest, mis ma 20 terve koti saad tuua, nagu. Siis on sobiv, jah, no siis ma teed sellest asja. Ma sulle siis mingisuguse vähem kui 2 tunni jooksul selle raha saan sebida, ma arvan. Ma arvan mingisuguse tunni jooksul isegi. No ütleme tunni, natuke üle tunni. Ei, ma panen, oota, ma... Ei, mul on siin hästi mugav, mul on tööd praegu teha, mul on töö pooleni. Ma ei saa praegu, Ma just põgenesin ära, et ma ei peaks telekat vaatama. mul on vaja vaikust ja keskendumist praegu. Mul on siin, tahan hakata tööd tegema. Aga ma tundi aja pärast, las ma sebin natukene, siis ma saan tundi aja pärast sulle sebida küll, kui sa mulle ausalt homme selle ees koti nagu sebid. Aga ma raha ma ei taha, ma tahan seda värki. No siis ma mõtlen selle peale. Mul on siin nii mugav, noh. Mul on siin see seljatagune soojeneb, vaata. Noh, mõtle ise. Vahe, mul on terve see, mul on seljatagune. Kui sa oled hiipi, vaata, ma pead seda... Vaata, seda, mul on see potsi. Noh, näed, valgustus. Näed, vaata. Näed, tšekki seda. Olen terve. Ah, jah, mul on see terve. Mul on siin kõrvaklapid, vesi, kõik värgid särgid, noh. Mul on kogu kontor siin. Siin on vaata, teed peenenduse ristele, seljatagune soe. Mul on kõik ära põe. Ei, mul on päriselt, mul on siin mugav. Ma saan siin tööd teha. Aga kui mul aku tühjaks saab, ma tulen ennem läbi siis, kui ta tühjaks saab. Siis ma arvan, ma sebin selle krõbiseva ka. Aga siis, kui sa omme raudsad sebid mulle selle väli, siis sobib. No kui sul tunni aja jääb selle ära, kui sa tunni aja jääb, kui mujad saad, siis saad mujad. Ei saa. Vaata, kui ma tulen tunni aja jooksul sebin, siis või ütlen natuke peale tundi siis. Olemas. Siis on tim, tagai. Kui ma kõvis ette, siis mul saab hakkumi sama tühjaks muidugi. Teemi nii. Kui ma olen haldima, mul on kõrst, aga pool on olemas. Kui kohe kui tühjaks saab, siis ma saan... siis ta ületa edasi. Ma panen... Kui hindad, sa võib aastat võtta kiinni? No, ütleme nii, et saadad, kui sa au mehena mul leiad selle homme selle värgi, siis... Üle teinud saab ka. Siis ma sulle ütleme, et kümpas on 100% kindlalt. Kalka? Jah. Omme 20... Tote sa kanepi tote selles mõttes, et nagu kümne... Sobib. Omme olen kõsti sobib. Aga ma saan ka kõsti saada. No sobib, see ei ka sobib. Ikka, kuule, see on elementaarne. Ma saan teeme, kuule, ma olen kohtunud rastunud. Aga ma panen parem nemadi viibuga, vaata puhtalt ainult. No selles mõttes puhast vaata kõssi ainult nemad, no otse vaata. See on nii vähe. Ei, no see sõna mõtlingi, see on õige vaata. Muidu kui niisama suitsu sees, see tuleb ära, siis pole mõtet. Ei, mulle on kõik tõttus. No, aga okidoki. Kule ma see ütlema... Kule, siis ma saan pikka sellest tõttus, et proostu seda kolikaga. Jah, põhimõtteliselt ta võib ütleme ära tuua ja ma... Kuma? Tunni jooksul kindlasti. Aga ei. Teeme nii.